I leh ym jooh yoo de u lang, la chiti ya kattu. I mynsiem yong nga, wa ki khmat ki yong nga, kwah ki u yoo ya o. I leh man u ha nga, kam ka syrwu donhi, kawa yoh u yung, du kat i por, wa che donhi ka sngi. Du me donhi Kynrad, wa yoh u yoo ya ini. Iwa dum, hapoh mynsiem yong nga. Lada toh skhet, ka sla bha, wa da bynta mi ya nga. Wow wan u, hei jingim yong nga, chduh noh nga, chei thaw wa che. Chei wan yoh phi u wiar, da slem jooh yoo de phi. Ym em iwa sah cha chnong ini Sutiaw. O, han pia ymtoh mo neini chnong phi. Oho, ym toh wa kreh o cheini. I leh nadooh u dap chim number phone phi, ym em phone phi. Tip, nga lym tip a phi, ni daw. Krum thait phi ki number o, tang phone phi ym em. Toh hi wa ong phi, tæ i u phone wan o phi. Lam, hoi nong lai drop phi nga. Ho o, hoi hi, phi. Hello? Hoi. Krum phi? O, ha, o, ta. I leh man o kamni, hun ki u kit ya ini i jingkylli wa em hapoh mynsiem yong nga, khlem da pynsñiaw hakhmat yong ka. Tip ko mo wa toh nga maya hok ya ka. Tip ya, chibun i jingkylli wa em hapoh mynsiem yong o. Tangwa i leh, hun u ki kun du kat ha o donhi. Hoi. Rum phi? O, ym em hi. Chong o, phi wan? Nga leh ym em hi. Hei, ymtoh ynne Sunday? Ho, toh hi. Ileh ma ai? O, ym em hi wa sñiaw ste o chong yung. Tæ hoi hi nong lai dih coffee i. O, hoi hi. O, ho, ta. Iba, daw man skur phi nong step? Ho, daw man i. Tæ ileh kylli phi kamtæ? Ym em hi wa mut o ong. Yi mut phi u ong? Ileh man u lam kamne, manda em u hajan o, u dom sang ki jingmut jingpyrkhat u. Ong nong, yi mut phi u ong? Em hi wa mut o ong. Ong, yi u ong phi? Mut o ong, tang slem wan chnong phi? O, han phi ai ke? Hoi ba. Ym slem de. Sa chuti ya we da liwan hi o. Lam man da liwan chnong o, kamon sñiaw phi? Kamon sñiaw? Ym em i nong.